Hello, sopite ho, nabonchauvin thusim thah ngai dingin video thah in kahin lem kit uvin ahi. Tuni hin jong thusim ngeitah khat Gogo Chongloi in asut. Gogo Chongloi kati le kei vang kei poi o. Thusim sun minthang tah kajolpa Gogo Chongloi in ahin sut thusim khat ana ngaikhom kit utin. Ama chunga jong hiche thusim in thot jal in kakipana kahin phongin, alungdei bang tah kahin seidoh louva hijongle eina hetthem dingin kahung tao masan. Hijeh chun seitam louvin thusim langa ana lut kit taute. Nikhat hi kapa jong duty ache ding ngai bangin achedoh kit tan. Ama achedoh jouva chun insunga chun lim arbom ho chu kave lele in ahi ahile, numei chapang khat le kei le kanu chule kapa lim chu kahin mu tan ahi. Hiche kahin mumu a chun kaneo laiya kanu ang kakoi pen a kapa in akhut tah a eikaidoh a, gari chunga eitousah a eipui mang chu kahin geldoh tan ahi. Kakho het thei tiltil ahijeh chun koi chu koi ham, ipi chu ipi ham asuhsah chu imacha kahethem thei pon, mang jingjen in kahen ahi. Hitia lungnom mo tah a kaum jing laiya chun ka phone ring ahung gin chu kajan, kaga ven hile kaloipa Amit chu ana hin, kei jong kaga lan. Hello. Bai, tuni college hung lou ding kisa nahim? Bai, kadam thim hi, tuni hung da tange. As bai, nang nahung lou le kei jong kache nom hi, nangho in lang joh in hung tange, anom o na. Hung o bai, tin kaloipa jong keiho in langa hung dinga chun akiseiyin phone chu kakoi hon tan ahi. Kei jong kaloipa ahung ding chu kangah tan, phat chomkhat kangah jouvin kaloipa jong chu ahung lhung tan. Chuin keini jong room sung leng kalut lhonin, college kailou jeh a chun kaloipa toh chun computer in thilha film kave lhonin nomtah in kaum lhon tan ahi. Hitia nomtah a kaum jing pet lhon chun kaloipan, ahi he bai, Jessica khu nang dingin jol ngap inte. Ama jong Manipur gam mi ahin, amel jong ahoiyin chule apa jong officer lentah ahin, nang jong miching mithem nahin, jol le hen nom jeng ding ahi, tin ahin sei tan ahi. Chuin kei jong kadonbut in, bai, chihna thepna houna kisonpi manin, koima jol poi te, kahina toh jong kitoh hi, chule kahina jong hi hi e, tin kaloipa chu kadonbut tan ahi. Hitia kasei phat chun kaloipan jong ima seibe nom talouvin athip chet tan ahi. Kaloipa chu kave in ahile, amai chu amol deh in, alungnom mo ahi ding chu kahin hetan. Kaneo a pat kahin kivoppi, kum 10 jenpi kahin kigol ngaipi, kaloi ngaitah ahijeh chun, alungnop mo ding chu kadei pon, chuin hitin kadonbut kit in. Bai, ihel thotho ding ahi, ipi hile chomkhat na dingin phat chomkhat tua hin ga khongai tadi hite katin, kasei tan ahi. Hitia kasei phat chun kaloipa chu alung ahung nom dom tan ahi. Chomkhat jouvin kaloipa kom chun, bai, ahi he, bazar lengin che tin sa gakilah hitin, tunin chilai in bu kihon hitin, nang jong an nen lang, nomin in langin kile in tin. Bazar langin kahung lhonin, sa chu kalah lhonin, kinomsah sot louvin, in lang chu kahin jon lhonin, sa ho chu kahon pan lhon tan ahi. Keini jong kasa sem pum lhon a chun kakihou limlim lhon tan ahile, kaloipan bai, thil khat nadong nge, ima vang im hih tana, tin ahin seiyin, chuin kei jong, bai, ipi ham o nin dong tang kati le, kaloipan hitin ahin seiyin, bai, ikivopna lhon jong kum 10 jen ahitan, tuni chan geiyin nanu kamu khapon, iti ham tin ahin dong tan. Akei imacha helou kaloipan hitia ahin doh phat na chun adonbut ji kahepon, chuin kei jong kaloipa chu hitin kadonbut tan ahi. Bai, tuni chan geiyin kaneo a pat in kanu lim le mel kamu khapon. Athi ham ahing ham jong imacha kahephapoi tin kasei tan ahile, kaloipan hitia kasei phat chun imacha seibe nom talouvin athip chet tan ahi. Keinin jong sa chu kahon lolo lhonin jan pung 10:30 PM vel ahin bu kane lhonin, kaneh chaichai lhonin kaloipa jong in langa kile ding ahijeh chun gari kangah lhonin, akilena ding bhara ho jong kapen, kaloipa jong akile tan ahi. Kei jong insung kahung lut le kapa in lam ahung kile, agari gin chu kahin ja tan ahi. Kapa jong bathroom lang achen aga kisilin, akisil petna chun kei jong aneh adon ding ho chu dokhang chungin kaluidoh peh in, ka room lang kajonin, computer mai chun kitungin computer in movie kave in katou touvin ahile, hiche jan chun ka movie vet puma chun kana imu lhu tan. Kamangin mun khat in kana dingin kakoma chun vadung lentah khat, alongin agal langa nupi khat le numei chapang khat von kangset kivon a, banjal lhanga keilam sanga ana ding lhon chu kan mutan ahi. Hiche kamu mu chun vadung chu kapalin, amani kaum lang chu kajon tan ahile, akimdon kaphah phah chun, khut khat in twi chu ahung hat in eilhoh mang tan ahi. Panpi ngaiyin kapeng tan ahile, ka imutna chun kahung peng khangin, kamai chu ka ulsan ana chup in, kajan mang kakichat val jeh chun kakho asih doh leuvin, hiche nikho a kipat na chun kajan mang bou chu kalungin alangin, kipana himhim kanei thei tapon. Phat seh hilou vangin hapta khat seh le nivei thum veivei chu kamang mat jing tan ahi. College kai jong asuhsah um thei tapon, hapta khat jen college kakai talou jeh chun nikhat hi kaloipa aning in call in bolin kei jong kaga lan. Hello. Hello bai, iti le college hung kitha momo lou hitam. Jessica koma jong athu kisei pan ta a, anang chu eidoh doh jeng, nang kamchenga kona kajah nom e tia asei chu. Bai, tulai chu kadamlou chu, ahithei le Jessica chu khatvei tou ka in uvin hin pui tang o. Bai, ahithei ding le hin sei inting hin pui nange. Atin keinin jong phone chu kakoi paipai lhon tan ahi. Kaloipan jong Jessica chu nikhat ahin pui tah bah jeng tan ahile, kei jong lungdong tah in ka um in. Kaloipa chun eihin mitsi anin, ale bai, nangni nakihoulim lim lhon o. Kei jong dukan a juice kachoh inge tin avahdoh tan ahi. Chuin kei jong Jessica koma chun kalungsetna thu ho chu kasei tan ahi ahile Jessica in jong, He o, nathusei chu kei dingin aphan, gel jong kagel mo pon, hinlah ipi hile nikhat neilungset momo mong ahile hung inlang kapa jong hung kimutopi inlang, kapa anom ahile nanga ahisa kahitai tin asei in ahi. Chuin kei jong kadonbut in, ale Jessica, napa chu itih le ong thei ding ham katin kasei in ahi ahile aman jong, Saturday ni ho khu le ong ding ahi, hiche teng le khun hung o atin asei tan ahi. Keiho jong phat chomkhat kakihoulim jou uva chun amani jong inlang kile dingin avahdoh lhon tan. Hiche nia pat chun Saturday hung lhung ding chu kagaldot jing tan ahi. Kanga jing Saturday jong chu hetman lou kah in ahung lhung tan, kei jong kaloipa Anik kakipuiyin Jessica te inlang chu kajon lhon tan ahi. Insung chu kaga sung lha lhon tan ahile Jessica toh apa common room a ana tou chu kahin mu tan ahi. Aumdan chu Jessica chun apa koma ana sei a, kei chu eina nga lhon dan ahi. Kiphalam tah in kei jong kache naiyin kaga touvin ahile, Jessica apa chun hitin eihin dongin, Boi, namin ipi ham? Tin eihin dongin kei jong, Hepa, kei kamin Chonminthang ahi e, tin kadonbut tan ahi. Ale boi, napa min ipi ham, napa ipi natong ham, tin eihin dong tan, chuin kei jong, Hepa, kapa min Ngamthang ahi. Tutu ahin army captain ahin, tua kaumna Horissa muna khu posting ahi e, tin kasei tan ahile. Hiche kasei sei chun, kate boipu, napa chu kagol ngai tah chu o. Tuni jong napa kahin kikhelsah a, kei in muna kakichol chu mem. Napa toh keini hi kingai tah a hung kivop jing kahi lhonin. Chule service jong kithakhat tah a kakijihdoh lhon chu o, tin ahin sei tan ahi. Kaneo lai lhon a pat a school khat na jong kahung kaikhom to peh lhon chu o, tin ahin sei tan ahi. Hitia ahin sei sei chun kalungsung kipanan adimin, Jessica chunga kakinepna jong asang cheh cheh in, kakisonlelna ho jong amang deu deuvin, Jessica chunga chun kinepna lentah kahin nei tan ahi. Hiche a pat na chun amani ima eidoh be tapon, chuin Jessica komin, Boinu, chen lang na u teni ding cha tuitah in gompeh tang o, tin asei tan. Chuin Jessica jong me siu seuvin kitchen lang ajonin, cha om dinga chun ache tan ahi. Hiche nilhah in kalhun lhun a chun kapa jong kei sangin in ana lhung vah achoh in, chuin kei jong tunia thilsoh ho sese chu kapa komin kiphalam tah in kasei in ahi ahile, kapan jong hitin ahin sei in, Jessica pa chu kagol ngai tah chu mi phatah ahi, tin ahin sei tan ahile. Hitia kapan Jessica pa ahin sei phat kei phat na chun, Jessica chunga kakisonlelna ho jouse jong chu amangin, achunga kakinepna chu asang lheh tan ahi. Alangkhat na kakipah lheh vanga, kajan mang le kanu mel kamu kha lou ajeh chu kalungin asumil thei pon. Nikhat hi an kaneh pet lhonin kapa chu insung thu le kanu thu kadong tan ahi ahile, alunghang jah jengin, aman eidonbutna chu, nanu aumpoi, nanu athitai tia lunghang tah a eidonbut bou chu ahi jengin ahi. Kapan hitia lunghang tah a eidonbut phat chun kanu le kapa hi ipi ham khat jeh a kikhen lhonna ahi ding chu kahin gingmo tan hinlah, ipi jeh a kikhen lhonna ham ti chu kahet nom lheh tan ahi. Phat le nikho, kum le lha ache jingin, insung thu jong kapa kanung doh kit tapon. Phat chomkhat jouvin Jessica toh keini kingaina jong chu ahung sang lheh tan, khatvei a khat kahing thei kit lhon tapon, keini jong kahung kingai lheh lhon tan ahi. Sun le jan thu umlouvin keini jong kakingai val jeh lhon a chun kakilha kang thei mong mong lhon tapon, tui le nga chu kabang lhon tan. Phat le nikho ache che in keini kahung kingaina lhon jong kum khat ahung nailam tan nikhat chu. Kapate ho posting na mun Horissa area a gamsung thingnoi mi ho chun kapate ho chu ahin bulu uvin nasatah in akikap to tauvin ahi. Amaho jong nasatah in aha kikap to lheh jeng uvin ahi. Kapa jong meichang lengle ho chun akap kha tan ahi. Hiche ni chun kaloipa chule Jessica toh ka college kainau muna um kahiuvin. Ka phone chu ring ahungin kave in ahile Jessica pa ana hin, chuin kei jong kaga pick in. Ipi thu tam hepa? Boipu, napa chu meithal changin akhan hijeh chun ahithei le aganna thei pen in RHM Hospital hin jon loi o. Hitia kagel phah lou lam tah a vangsetna thu kija ahijeh chun kaloi teni jong donlou khomin aganna thei pen in hospital lang chu kadel tan ahi. Hospital mun kalhun a chun kamu tai. Jan mang dia jong kadeilou. Thisan naisan pum le haisan pum a kapan Jessica pa ana kingaina a ana um chu kahin mu tan ahi. Chuin kei jong lhilung pumin kapa chu kadel lut in ahile kapa chun eikol in, Boi, aphat cha nahung lhun hi kakipah e. Ven, tunia napa keima hi damdoh jou talou ding kahitan, hijongle Boi, ana lungneo hih in. Kathi nung tengle Manipur nana che ding, napi le napu koma nana um ding. Nanaonu Boithem nana holdoh ding. Chule tunia napa ken kalaitan ding kona kasei hi, nanu nana seipeh teitei ding ahi Boi. Nanu in suhkhel imacha aneipoi, ima jouse kei themmo ahi. Tunia napa ken keima kamcheng tah a ngaidam kathum man talou ding jeh a na angsunga kasei ahi. Nanu min chu Lhingboi ahi. Nana holdoh teitei ding, tunia kasei jouse hi nana sei teitei ding ahi. Chule napa ken kaneo a pat kagol ngai pen napa Lunkam in naji dinga naphalpeh Jessica hi naji dinga nana kipui ding, nana kichenpi teitei ding ahi, tin eikitepsah in kei jong kakitep jouvin kapa jong ahaitan paipai tan ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit ute.